aquí estamos. Hoy me voy a pasar también a Crespito, donde de hecho he hecho un trabajo, ustedes saben, el parquecito que también es de fondo de desarrollo. Tengo que decirlo porque como yo soy edil viejo, tengo, bueno, la posibilidad y puedo contarles lo que se ha realizado. El parquecito que está alrededor del campo de Roberito también es una obra de inversión de la alcaldía local. El parque está de Lemetre, pero que queda queda en el límite. Y yo quiero decir que ya los límites, con este tema de la pandemia, queda demostrado que estudiamos hasta por internet. O sea, cada día tenemos los seres humanos que acercarnos más y cambiar esos límites que a veces nos casamos con la de Crespito y la de Crespito se casa con la de Lemetre. Somos hermanos, todos somos hijos de Dios. Y la verdad, este estadio pertenece a Lemetre, pero también pega con el barrio de Crespito, o sea, le da hacia aquel lado. Creo que eso es bueno y Poli, hombre, conciliador, conversar con Crespito, porque ellos de pronto estaban un poco preocupados. Poli, yo esta noche voy para allá para decirle que tengo conversaciones contigo, porque eso es importante, porque ellos de todos modos, el frente da hacia aquel lado. Y yo soy edil de toda la localidad, no de un solo punto. Entonces, es bueno el diálogo, creo que eso es importantísimo. Y de igual forma, Santa María, Crespito, también tenemos unos proyectos para este año en el pasaje peatonal. Hemos proyectado, aquí no es Luis Antonio, somos todos los ediles los que priorizamos y pensamos en nuestra localidad.